La mer était un monstre silencieux, une immense masse noire, fendue çà et là par des reflets électriques. Au loin, la plateforme pétrolière 12 se dressait comme une cicatrice métallique sur l'horizon. Son ossature rouillée perçait la nuit, ses grues s'élevaient comme des bras brisés et ses lumières artificielles faisaient luire les vagues d'un éclat maladif. Sous la surface, ils attendaient, leurs yeux phosphorescents brillaient dans l'abîme, fixés sur cette forteresse qui vomissait sa bile noire dans leur monde. Des corps lisses et souples glissaient entre les courants, mi-humains, mi-créatures abyssales. Le peuple des abysses n'avait pas de nom. Il n'en avait jamais eu besoin. Mais il se souvenait. Il se souvenait du temps où l'eau était pure, où l'océan était une mer et non un champ de ruines. Alors ils avaient appris à se venger. Un signal, une pulsation imperceptible, et ils surgirent. Les premières sentinelles humaines n'eurent pas le temps de crier. Des ombres bondirent hors de l'eau, escaladèrent les piliers d'acier comme des algues vivantes, s'infiltrèrent dans les passerelles. Les alarmes retentirent dans la nuit, trop tard, puis vint le feu. Les flammes n'étaient pas rouges, elles étaient d'un bleu spectral, d'un violet envoûtant comme des blessures ouvertes dans l'obscurité. L'huile noire se mit à couler, enflammée par une magie ancienne, consumant la structure dans un brasier silencieux. Un homme tenta de fuir, trébucha sur un rebord métallique. Une silhouette surgit devant lui. Des yeux luminescents, une peau ondulante, un sourire déformé par l'eau qui goûtait encore de ses lèvres. Il voulut parler, supplier, mais la créature lui effleura le front d'une main griffue. « Vous avez oublié qui règne ici ». L'instant d'après, il bascula dans les ténèbres, happé par des bras trop nombreux pour être humain. Au-dessus, la plateforme se tordait sous l'assaut des flammes azurées. La mer scintillait, éclairée par la destruction. Et dans les vagues, les créatures regardaient brûler l'orgueil des hommes, silencieuses et immenses, comme les dieux oubliés d'un monde que l'on croyait dompté. L'océan reprenait ce qui lui appartenait.